Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 1 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surki. ARSA Mogor dayor larer hámla. Naypyidore bañdíbar militari toiyari. Mogor dayor noiya kanun, karfiu zari tókenza loibor. Daw Aung San Suu Kyir górore nilamot tulí beson nakamiyab. Bangladecór hókumotor elan, Rohingya búthar óibar cáñza. NUGr hókumotor aros, militari háwai jáhaz hámla rukíbor. Mongdo cóoror Rohingyar luksanor mukabela, suri dhahati Mog bagi. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror Prata hóde zaga híyanor hañsá hañsé thaimor modé Eprilor 27 taríkot ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de zibá Mogor dai Rakhine Army AA loiyóna larái óiye bóliyo Mogor daittor hottún elan goijjé dé híyanor fúañtina larái baade héndilla ARSA asíle gáñthi ókkolóre Mogor daittor hottún tuwaiyóna operation solai zadde hálotor modé duní dayor laráir dormiyanor modé honó daittor hottún gáli nodé híyanor fúañtina. Héndilla toónor hañsá hañsá manúic ókkol asé dé hítarattor hottún becá-becí gulir abas ókkol ói aiyé dé híyanor fúañtina. Héndilla ARSA lorasora din bodin bariyé dé híyanor fúañtina. ARSA toónor hañsé foijjonto larái gorí, hámla gorí aiyé dé héndilla Arakan Stateor bidettin Arakan Times modé report goijjé dé híyanor fúañtina. ARSA lorasora din bodin bariyé dé híyanor modé Mog ókkol becá-becí dhorodde, perecani hálotor modé asé dé híyanor fúañtina. ARSAr bahana diyóna héndilla Mogor dai ókkolóre, bekusur Rohingya ókkolóre zulum ókkol gorí aiyér. Yián óiye dé ARSAr report. Bormar bútore takotwar búsalor zoriya 4500 foijjonto decóittar mout óiyena, 1500 foijjonto becá-becí gór-duar ókkol báñgi suri luksan óiye dé híyanor fúañtina. Bormar razdán Naypyidor modé asé dé héndilla president office edde, election office edde, héndilla parliamentor officeor dai ókkol becá-becí báñgi suri luksan óiye dé híinoré wafes bañdí zaibolla bóli militarittor hottún héndilla kompani ókkolóre ham goríbolla hókum goijjé dé híyanor fúañtina. Zaga híinoré wafes bananor modé militarittor hottún becá-becí mukabela gorí za foredde híyanor fúañtina. Búsalor hámlar zoriya Naypyidor bútore bicí cár luksan óiye dé híbar modé presidentor office ókkol becá-becí luksan óiye dé híyanor fúañtina. Military councilor dai ókkolor gór ókkoló becá-becí báñgi suri guri óigiyoi bóliyo military councilor daittor hottún elan goijjé dé híyanor fúañtina. Naypyidor de héndilla búsalor zoriya luksan óiye dé gór híinoré bañdíbolla military toiyarit loibo bóliyo hoiyé. Yián óiye dé military report. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror modé asé dé Rohingya ókkolóre héndilla ARSAr bahana diyóna Rohingya ókkolóre fizarar modé bon gorí rakí nela góla loi hána fina loi becá-becí duk far bóliyo Arakan Times modé report goijjé. Héndilla public edde ARSA bec kom gorí nofaredde híyanor fúañtina. Héndilla manúic ókkololla bóli noiya karfiu zari goijjé dé éçe bútore beinna sóuwa bade dé háñzina sóuwa bador bútore honógua manúic nonolibálla hókum goijjé dé híyanor fúañtina. Epparattú eppara za foredde óile tókenza lagibó bóliyo Mogor daittor hottún hókum goijjé dé híyanor fúañtina. Héndilla Arakan State Mongdo cóoror modé asé dé Rohingya ókkolóre Mogor dai Rakhine Armyttor hottún mana goredde éçe bútore héndilla ARSA daire modot nogoríbolla de ARSA dai farar modé góledde óile hóbororé zanaibólla bóli Mogor daittor hottún Rohingya ókkolóre hókum goijjé dé híyanor fúañtina. ARSAttor hottún becá-becí dómki ókkol diya óiye dé híin loi mukabela gorá forer bóliyo Mogor daiye elan goijjé. Héndilla Rohingya freedom fighter ARSAre hótom gorí zaibolla bóli Rohingyattor hottún sáñt dibolla bóli Mogor daiye dorhás goijjé. Ehónor thaimor modé ARSAr bahana di óiya noiya gorí Rohingya ókkolóre noiya loi zulum gorédde yián bicí oboddacor bara óiye bóliyo hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi rai Aung San Uttor hottún héndilla bafor mirasore besiyóna borak gorí loibolla buli Daw Aung San Suu Kyi báiye becá-becí kucíc gorí aiyé dé híyanor fúañtena adalotor modé moddima kúliyóna héndilla Bormá thiañ 270 biliyon foijjonto thiañ diyóna nilamot tulí mirasore besibólla kucíc gorí aileyó honókiye Daw Aung San Suu Kyi r górore lodde héndilla nái dé híyanor fúañtena muúmikká aró dor homaiyóna besibólla sai aileyó héndilla loibó dé héndilla nái dé híyanor fúañtena Daw Aung San Suu Kyi r górore honókiye kiner ar lodde óile hítararé PDF edde hátiyar dóijjore dhaiyé kanuni torof ekcon loiyóna sáza di zaibo buli hoi NUG r hókumote elan goijjé dé híyanor fúañtena ehónor thaimor modé Daw Aung San Suu Kyi r báiye kiyólla mirasore besiyóna loibolla sar híyan aijjó sáf gorí zani nofarileyó Daw Aung San Suu Kyi aij foijjonto ziyólor modé bon tákileyó híba zinda asé né nái ar híba hon hálotot hon zagar modé bon gorí raikké yíano sáf gorí zanit nofarér buliyó híbar loiyar edde héndilla siyasi dhaiyé ókkole sinta gorér. Ar sairtor hottún báiye mirasolla becá-becí dua di gorér diyó asé. Yián óiye dé BBC report. Bangladecór modé decór razar Prime Ministeror bút gorí zaibolla toiyarit loiyé dé íbar modé héndilla kessú Rohingya ókkole búthar óibolla buli becá-becí kucíc gorí aiyé dé héndilla sóbut ókkol lot fadde híyanor fúañtena héndilla ze honóggua Rohingya búthar héndilla bút dibálla dé NID, National Identity Card banaibólla kucíc gorédde héndilla hálotor modé lot fadde óile honó rahámot sára hítararé dóriyóna fúañti fúañti sáza di ekcon loi zaibo buliyó Election Commissionor zimmadar Abul Fazal Muhammad Sanaullah torfóttun aziya elan goijjé dé híyanor fúañtena becá-becí Rohingya ókkole Bangladecór identity card banaiyóna búthar ói Bangladecór modé bút dibálla, Bangladecí bonibólla, decótte ID card faibolla kucíc gorédde héndilla Rohingya ókkol becá-becí asé dé híyanor fúañtena héndilla honó ekzon Rohingya bút dibálla dé búthor modé cámil óibolla kucíc gorédde lot fadde óile fóoran búthottún nelai diyóna bút thíya gorai zaibo buliyó Election Commissionor torfóttun húciyari diyé dé híyanor fúañtena fottí zon Rohingyare talac gorí zaibolla yó hókum goijjé. Yián óiye dé Bangladesh report. Myanmar Military Councilor toitte President Min Aung Hlaingor hókumotor daittor hottún búsal óiye dé thaimor modé militaryye héndilla Naypyidaw, Sagaing edde oinno aró cóor ókkolor bútore 200or uore foijjonto plane loi hámla gorónor zoriya héndilla 250 hañsé foijjonto manúic moot óiye buliyó NUG r hókumotor President Officeor hotá hoiya zimmadar Nebule torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena militaryye búsal óiye dé thaimor modé decóttoré basa foredde héndilla zagar modé plane loiyóna norom óiye dé héndilla maincóre hámla gorí becá-becí mari aiyé dé híyan duniyair torfóttun diyan diyóna military ore saf dibálla dé ekcon loi zaibolla dé militaryye háwai jahaz hámla gorédde híinore rokíbolla NUG ye dorhás goijjé dé híyanor fúañtena militaryye din bodin háwai jahaz plane loi hámla gorédde híbar modé decóitta ókkolor mal doulot edde héndilla becá-becí 18 bosór nise óiye dé gura fuain ókkol becá-becí mara zar buliyó ferecanir sáte elan goijjé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Shweza Gunafara hoóde híyanor modé bilding diyanor modé oin dóri lussan óiye buliyó Arakan Times or modé report goijjé. Bilding híinoré Mogor dai Rakhine Army torfóttun héndilla military council edde RSO edde ARSA loi taallukot asé buli hoi enzam diyóna gór híinoré bon gorí raikké dé hálotor modé manúic no tái baade yó ratiya manúic no nilibólla hókum gorí baade yó fara modé héndilla gór diniyan oin dóri zoli furi sái óigiyé dé híyanor modé ulda aró Rohingyar uore hosórbon Mogor torfóttun di aiyé dé híyanor fúañtena. Ar bilding híin hín beca beci kimoti bilding ar hín Rohingyar hátor modé accíl dé héndilla bilding dé híyan zana giyé. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror modé héndilla Mogor dhaiyé dé military council loi larái óil dé hálotor modé fara ókkol eri diyéna oinno zagar modé refugee boni accíl dé héndilla Rohingyar gór ókkolore lutfat gorí, dhahati gorí, sur gorí, saman ókkol loi giyé dé héndilla Mog edde Hindu decót hañsé foijjonto Mogor dhaiyé torfóttun sur ókkolore giraftar gorí kanunor torof sáza di zaibo buli hoi Mogor dhaiyé elan goríleyó Rohingya ókkolore fottikkán sis no táke dé héndilla lutfat gorí felaiyé dé yíanot Rohingya ókkol beca beci luksanor hálotor modé mukabela gorá forer. Yián óiye dé Mongdor report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.